Pa nema, ne možeš sam. Nema šans. Ovo kako se zove kada smo... Ovako. Ne, ovako. Da. Kada smo završili sa svim korama i ovim što smo ovo, stavljamo jednu koru ovako. Izvinite, izvinite, morat ću ovom rukom. Evo ovako sve uradite. Utapkate. Znači, sve to tako. Što više gužvate, to bolje. Ovo je treći deo, izvinite. Ne može čovjek sam. I onda sad ću sve ovu koru da podvijem unutra, a potom još jednu. Isto tako. Samo malo. I evo ga. Sa ostatkom ovoga, što smo premazivali, premazali smo ceo burek. I on sad ide na pečenje. To otprilike vidite, ne treba puno da se peče. I evo ga. To je to. Pecite onako dok bude, znate već kako burek treba da izgleda i secite ga. Ovo je treći deo, drugi put će biti bolje. Vidimo se. Pišite u komentarima kako vam ispao vaš burek.